Hi, meic guayna ta thuanc riu da re. Asei da ni meic guayna le kathay ncham tha. Reasoning method kanei. Reasoning sinswmei tuang luan kathiak kanei guang dat tuang e. Reymei khou deductive reasoning. Deductive reasoning samei hei general principle or premise to specific conclusion swmei thiak tei e. Mi thiak method khou hei ramh akhat lam khou kakhanhmei ganv khou mi puat tuang kapumna swmei guay ta zauh pi tang, mi puat tuang lungc khou naimei lam tei mi kum e twna conclusion guang tuang e. Mi kum tina mi thiak ti hei top down approach twna thay e. Deductive reasoning khou thaylou nimei thu premise kanei, major and minor premises twna nai puni. Mi kummei ti hei syllogism twna ni thay e. Major premise tei kapumna swmei lat bam sa pwkhou, minor premise tei major premise lungc khou kazauhmei lat bam nina e. Kum pwkhou aniu rui laws of logic sinswna kakhanna guangmei conclusion tei kalingmei valid swmei conclusion sw puni. Kum mak ge thei invalid swmei conclusion guang puni. Latkam khang, premise 1 khou, human beings are appointed to die once. Maanseina ti hei theiguat khang dinglou the twna sa di khou. Kummei thei premise 2 khou, Matthew is a human. Matthew hei maansei e twna sa dat khou. Kummei thei inference, apply the laws of logic. Mi khou hei aniu tuang laws of logic hei sinsw khang kage nai the. Laws of logic samei hei tabui cho twna thay nimei guay rui kahu nungc tithauloumei Three Fundamental Laws of Logic twmei tei zauclou nuh e. Description khou link ni share swlou puni e. Conclusion khou, Matthew will die one day. Matthew neih khat thu thei puni twna guang the. Mi conclusion hei nchumh the, valid sw the. Kalam thu, premise 1, major premise tei maansei panty lam khou in general samei lat bam e. Kumna premise 2, minor premise tei sei twmei puat khou tei Matthew hei ni kazauh the. Tiki mi lat kam example akhat da khou hei, premise 1 khou, human beings are appointed to die once. Maansei guayna ta thei guay khang dinglou the. Premise 2 khou, dogs die too. Si ni thei de. Na aniu tuang law of logic tei sinswna kakhan pi tang conclusion khou, dogs are men. Si hei maansei de twna conclusion khou guang the. Mi conclusion hei invalid sw the twmei aniu thay e. Kazaeng thu premise 1 khou tei theihmei lam khou sa tu hamh e, tiki maansei panty lam khou sa tuang e. Maansei samei le si samei hei baih baihmei species hamhmei thei being akhat akhat de. Hei zaeng rui mi minor premise tei major premise tuang class khou bammei puat sw ni tuang e tw tuang e. Mi kakhanhmei reasoning swmei thiak ti hei deductive reasoning kau the. Mi hei nchumhmei kalingmei thay khang kakhanhmei khou piu gay liangmei thiak the. Kanei swmei rui abductive reasoning. Abductive reasoning samei hei tabui cho tw thei, it is a method begins with incomplete set of facts and seek to give the likeliest possible explanation using the best information available. Mi thiak khou hei ngammei kam, nai naimei information or any data hei kaguay tei sinswna ai thuak liang nimei, kum bam nuh the twmei diang liangmei, likeliest swmei or most possible swmei puat swna laaloumei guess swmei thiak e. Mi thiak method hei ramh akhat test sw khang hypothesis phungc guangmei khou sinsw gaymei thiak e. Latkam khang, premise khou, you have headache. Nang nungpi swna doctor khou consult sw the tw di khou, doctor rui nang akum sw tuang, tabui tu tuang than pwkhou, nang rui, I have eaten an ice cream before. Ai kala dou tei ice cream tu e twna dawlou the. Kummei thei doctor rui guess sw nimei possible sw liangmei lam kiu, ice cream tu khou rui de twna salou puni the. Tiki nang pi sw bammei tei nang ramh kakhan gaymei khou rui bam nuh e. Dehydration, dui zang raumei khou rui ni bam nuh e. Zipchui mak khou rui ni nuh e. Hamh mak ni baih baihmei lam nai bam nuh de. Mi kum tina doctors nunc rui, mi pu tu tina gay mak e thei, guang dat ru de twna salou puni the. Aniu latkam akhat zauc dat kho tw e thei, premise khou hamhmei thei observation khang, You see Raengdai FC fans celebrating. Raengdai FC tuang fans, supporters neihlana kau bammei how the. You heard that there was a football match before. Nang akumhna cho twna than makna kalam thay kho tw pwkhou, nang thayloumei any information nang kakhan puni the mi khou thu, kaladau match nai e twmei hei sw the. Nang rana conclusion guang nimei, best guess sw nimei hei, Raengdai Football Club won the match twmei conclusion, match tei ngam the twna laa kani the. Mi kummei ti hei abductive reasoning thiak twna kau the. Heikumna reasoning swmei thiak guay hei kabam sana sinsw e thei nchumhmei, kalingmei thei ngam puni e. Aniu rui mi thiak method guay hei sinsw lan e thei wrong conclusion or judgment hei sw puni the. We should be honest with the truth. Nchumhmei ti hei nthanna thay ngammei sw kho twna nkham khou kariatlou ni pi tuang the. Mi tuang channel ta machuanglouna bammei, support swlouna bammei meic hei chumei ta tuang the. Mi kummei aniu khang kage nai rapmei topic, meic guayna le kathay nchamc khang guang nimei ganv guay kani kasiam thauna bam ni.